Ирыхъӕуы арӕзт чи ӕрцыд, уыцы хъӕбӕр коммуналон быроны полигоны фарсмӕ хӕрзарӕзт цӕуы бырон пресскӕнӕн фӕзуат. Уым арӕзт ӕрцӕудзӕн ангар ӕмӕ дзы сывӕрдзысты бырон пресскӕнынӕн сӕрмагонд ифтонгад. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн, цӕмӕй дымгӕ целлофантӕ, гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕндӕр бырон фӕйнӕрдӕм ма пырх кӕна. Афтӕ ма фӕкъаддӕр уыдзӕн бырон ссудзыны тӕссагдзинад дӕр ӕмӕ иумиаг сисгӕ хъӕбӕр коммуналон бырон къаддӕр зиан хӕсдзӕн нӕ алыварс ӕрдзӕн. Дыккаг этапы арӕзтады куыстытӕ райдыдтой ацаз июлы мӕйы ӕмӕ фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Дыккаг этапы мидӕг арӕзт ӕрцӕудженис йӕ площадка для компактирования коммунальных отходов афтӕ хуыйны. Ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнджысты ардӕм мусор ласдзысты, прессӕ кӕнджысты ӕмӕ сӕ дарддӕр уӕртӕ хӕусы раммӕ баласдзысты манипулятор хуыйны хӕусы техникӕйыл. Вот. Стӕй уый фӕстӕ едгай ӕвӕрджысты слойтӕ ӕмӕ сыл сыджыт бын кӕнджысты. Цхинвалы районы Иры хъӕуы цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтадӕн фӕцис йӕ фыццаг этап. Ног бырондон дзуапп дӕтдзӕн экологион ӕмӕ санитарон нормӕтӕн. Егъау объект арӕзтад фӕуыдзӕн 2020 азы ӕмӕ 30 азмӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн быроны фӕдыл горӕты проблемӕ. Полигон арӕзт цӕуы Цхинвалӕй 5 километры ӕддӕдӕр. Зӕххы куыст дӕр мах бакодтам, скъахтам ын йӕ фундаменттӕ, йӕ бындур, срастӕй кодтам, сӕдӕй кодтам, ӕн йӕ фундаменттӕ кӕнӕм ерын. Дарддӕр монтаж кӕнӕм уже колоннӕтӕ, ӕфсӕйнаг цыдӕриддӕр ис, металл, металлический конструкцитӕ цыдӕриддӕр иууылдӕр сӕ хъуамӕ смонтаж кӕнӕм ерын дарддӕр. Брондоны полигоны арӕзтад конд цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этапы уал кусджытӕ скъахтой уӕр. Йӕ бын ын нывӕрдтой сӕрмагонд ифтонгад, афтӕ хуыйнӕг подушка фильтр, цӕмӕй мӕр къаддӕр чъизи кӕна. Уыимӕ иумӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцыд полигоны алыварс территори дӕр. Уӕлӕмхасӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сыгъдӕггӕнӕн ифтонгад. Сараздзысты ма дзы хӕдзарадон, цардагон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Полигоны арӕзтады дыккаг этапы та арӕзт цӕуы бырон пресс кӕныны хахх. Уый фӕстиуӕгӕн цардуагон бырон пресскондӕй ӕвӕрд цӕудзӕн котлованы мидӕг. Хъӕбӕр быроны полигон арӕзт цӕуы 2019-ӕм 2020 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Проекты аргъ у 165 милуан сомы. Чехъоты Регина, Гасситы Арсен, Таты Зарина, информацион рауагъд абон.